Mae'r rhagdybiaeth, neu yn Saesneg hypothesis, yn frawddeg neu yn osodiad fel mae bechgyn yn treulio mwy o amser ar ei gwaith cartraf na merched. Felly mae'n rhywbeth dyn ni'n meddwl sydd y wir, ond sydd angen cael ei brofi. Nawr, mwyn gwneud y profi, un ffordd o wneud o fysa llunio holiadur a chasglu data. A wedyn hefo'r data yma, sy'n ei gallu ceisio profi y rhagdybiaeth o dan sylw. Nawr, dyma ni enghraifft arall o rhagdybiaeth. Mae pobl sy'n berchen cŵn yn fwy ffit na'r person cyfartalog. Nawr, yn y cwestiwn yma, mae Nerys eisiau rhoi prawf ar y rhagdybiaeth yma, a dyma fo i chynllun hi. Mae'n bwriadu rhoi holiadur byr allan rhwng 9 gloch y bora a 10 gloch y bora wrth i bobl gyrraedd sioe gŵn leol. Mae'n bwriadu gofyn y cwestiynau canlynol yn yr holiadur. Yn gyntaf, pa mor ffit rydych chi? Ac ail, pa mor aml rydych chi'n mynd a'ch ci am dro? Opsiynau fan hyn, 1 i 5 gwaith, 6 i 10 gwaith, 10 gwaith neu fwy. Ac yna mae'n bwriadu casglu'r holiaduron wedi eu llenwi rhwng 4 a 5 wrth i bobl adael y sioe gŵn. Yn gwaith ni fan hyn ydy ysgrifennu 3 sylw anffafriol am y cynllun hwn. Dyn eisiau ffeindio felly 3 peth sydd o'i le ar y cynllun. Wel, mae yna nifer o bethau o'i le ar y cynllun yma. Yn gyntaf, lleoliad yr holiadur. Mae'n cael ei gynnal wrth i bobl gyrraedd sioe gŵn leol. Felly, mae'n amlwg dwi'n meddwl fysa'r pobl sydd yn mynd i sioe gŵn yn meddwl fod pobl sy'n berchen cŵn yn fwy ffit na'r person cyfartalog. Ac felly fysa'r holiadur yma yn dueddol neu yn biased. Fysa ddim yn adlewyrchu barn y boblogaeth yn gyffredinol. Wedyn, os ydyn ni sbio ar y cwestiynau sydd wedi cael ei gofyn, dydy'r cwestiwn cyntaf ddim yn glir. Dydy y gair ffit neu ystyr y gair ffit fan hyn ddim yn cael ei ddiffinio, os o pobl gwahanol yn gallu dehongli y gair yma mewn ffyrdd gwahanol. Ac hefyd, os ydych chi'n gallu barnu y cwestiwn yma am roed un bocs mawr fan hyn, so ydych chi'n gallu cael pob math o bethau'n dod yn ôl fan hyn. Efallai os o opsiynau fan hyn yn gweithio'n well. Yr ail gwestiwn? Wel, yn gyntaf, be di ystyr y gair aml y fan hyn? Ydy'r 1 i 5 gwaith o fan hyn yn 1 i 5 gwaith y diwrnod, yr wsos, y mis? Dydy'r cwestiwn ddim yn glir be di ystyr y gair aml. Wedyn, os ydyn ni sbio ar y opsiynau sydd yma, does yna ddim opsiwn yma ar gyfer dim gwaith, ar gyfer rhywun sydd ddim yn mynd â ci am dro. Mae gen i ni broblem os di rhywun yn mynd â ci am dro 10 gwaith, roedd wedyn pa focs ydych chi'n ei dicio. Ydych chi'n ticio 6 i 10 fan hyn, neu 10 gwaith neu fwy. Felly mae'r opsiynau yma yn orgyffwrdd. Ac peth arall sydd ei le fan hyn ydy fod Nerys eisiau casglu'r holiaduron wedi llenwi rhwng 4 a 5. Felly rhaid nhw allan rhwng 9 a 10, casglu nhw'n ôl rhwng 4 a 5. Wel, efallai yn yr amser yma, bydd pobl wedi colli nhw, wedi rhoi nhw'n y bin, wedi anghofio amdanyn nhw, yn mynd adra heb rhoi nhw'n ôl i fewn. Os yn well, rhaid yr holiadur allan a cael pobl i lenwi fo ar y pryd ac i gasglu fo ôl yn syth bin. Felly dyna ni nifer o opsiynau gwahanol ar gyfer pethau sydd o'i le ar y cynllun yma. Cyfle nawr ydych chi geisio ymarfer ar yr un math o gwestiwn. Mae gennym ni rhagdybiaeth fan hyn gan Gito. Darllenwch drwy'r cynllun mae Gito'n bwriadu i roi ar waith, ac yna meddylwch chi am 3 sylw anffafriol am y cynllun yma. Ac yna, pan ydych chi wedi cael cyfle i feddwl amdan sylwadau anffafriol, dyma ni rei dwi wedi feddwl amdan, ac efallai sy'ch chi'n gallu cymharu'ch ateb chi wedyn yn erbyn rhai o'r atebion cywir sydd yn nawr yn cael ei dangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.